kami ka farmers tay pakamigi and kilala kami nga an animal. Kasla kumarabis, patok, kan buryas. Mabalimpay nga pamigat detoy ugot na. Gan healthy pie. Bagas nati kamutit kat mabaling nga meriendaan. Mabaling nga luton nga kamutit yo wano taon.
Gurit kami pa ka-farmer. Ipapangti ang gurit. Naparte, antay nga nga naguritan. Ngayon dito'y nalpas min. Nalpas min nga namulaanan. Dito'y tulangan. Farmers, nalpas mi nga namulanon. Makatuntod buwan pa'y. Waring no, agtudot at no, libre ti si Bugken, makaungar ganton. Tingnan ako yun. Kami to pa yun. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Tano ka na kayo updated